kumene kuwerengetsera kwa mavoti anu amene mudaponya pa 16 September kukuchitika kuno. Kutoloko ndikulankhula pano ndiye kuti makatoni ena tikumva kuti ndiochokera kulilongwe afika kumene pano. So timanena kuti tikulandira whether you are in Malawi and around the world, kwina kulikonse kumene mukutionera. This is our continued coverage ya Malawi Decides. Ndiye kuti Malawi adapita kuponya voti pa 16 September pachiwiri, lero ndi pachiweru lero. Ndipo malamulo amapereka masiku 8 kuti bungwe loyendetsa chisankho liwonkhetsere komanso liulutse zotsatira za masankho. What do we know this far? What we know this far is kuti dzulo panali ma results ochokera municipality ndiye sande asanu ndi chimodzi 6 komanso what we also know madzulo ano nkuti pakhalanso zina zolengeza za ma results amenewa komanso kuti fotokozera za madandaulo amene alandira Malawi Electoral Commission. So the commissioners, including the chairperson Justice Annabel Ntalimanja, akhala kufika ku high table kumene akhale akupita nkhola pano kwembekezeka kuti ati in the 7 minutes to the hour of 10. Lero lonse padalibe ene communication kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission, koma madzulo ano ndiye abwera kuti atifotokozere. Sitikuyenda ndekha ulendo umenewu, ndikuyenda ndi Mayiphiri komanso andevu za mwayi. Ndikuyitaneni Mayiphiri komanso andevu za mwayi. Mayiphiri mfika ndi mbali iyi ndithu awa ndikulandireni masuti tumukwaona masuti akupopolera nindawe ya masuti yofira iso ndiye ndi inaso imene ndi IT ndi IT sana ichite register yangu fika kumene tikulandireni Mayiphiri aziko mukuoneka bwino kwambiri chena tathokoza aziko. What do we know this far? Mwina kungokonzapo pang'ono mane ati talandira anayankhula zochokera madera 6 koma ndi madera 4 ni madera 4 ndipo mangoti ngokonza pamene pompo. But what we know this fund oti lero ndi day number 4 tidavota lachiwiri pa 16 lero pa 30 ndi pa 20 kutanthauza kuti day number 4 la chiponyere ni vote. Malamulo amanena kuti zotsatira za president zilengezedwe masiku 8 ndiye tikuchosera to 8 days kujanda kuti ndi 4 days mbalingana ndi uthenga umene wachokera ku Malawi Electoral Commission akuti abwera akuti atiuze so update ya zotsatira komanso atiuze ku zina madando amene alandira mwina mkati mwa tsiku. Mayiphiri tikulandireni as usual. What do we know this far? Kufika pano titha kunena kuti tikuyembekezera wapampando wa bungwe limene lila meke Annabel Ntalimanja kuti akabwera chiyembekezo kunjako ndichoti aperekenso mwina ma official results amaboma ena chifukwa kuno pano patsopano kwafika ma results kuchoka mu maboma amene akumatchula kuti ma council district afika tithu pakadali pano kwana kuchoka maboma 34 afika maboma amene ndi monga Dedza, Dowa, Nkhatabe, Liko 34 kuli maboma anafika awo ndi achisankho council districts pawina amene akutimvera pana kuti kuda Mayiphiri momwe amachitira zinthu zawo ndi ngati momwe zimakhaliranso ku education kuti education districts paja amapitirira momwe alili maboma a Malawi muno ndiye awonso ndi mabomaso amene anayika ngati kuti chisankho chizichitika ngati dera ili mukumaona kumayika kuti Kasungu municipality ndepa kumabwera Kasungu yekha ndi momwe anadulira ndithu kuti madera akakhala choncho ndiye onse pamodzi alipo 36 pano afika 34 ena mwa maboma ndatchulawa Dedza, Dowa, Chisi pano patsala awiri wakuti ndilongerulo ndi Mangochi ndi amene tikayembekezera koma ndimalankhulana ndi akuluakulu akumbi amene akuchita soti apo zotsatira zikafika kunena kuti pali chiyembekezo kuti zotsatira zimene ziso zitha kufika lero ati zikavutitsitsa ndi kuti mawa chifukwa makamba zoti kulilongerulo akumalizitsa akuti kunali ishu ina kuna thenje ndi zinakhala ngati zachedwerapo ndi akumalizitsa. That was my next question kuti palilongwe mpompano komanso pano papa tale center ili mulilongwe muno zikuchedwa bwanji ndithu zimene zidi zachedwa kwambiri anthu amayembekeza kuti
pabwaira pomwepa pamene akupangira soti pafupi ndi kuno ku BICC anthu amayembekeza zotsata zimene zoti mwina zitha kufika msanga koma zachedwerako ndakuti kunali ma issues kumeneko koma ndingakonde kuti mwina nthawi nake tikakumana ndi Sangwani Mafriwa mneneri wa MEC mwina atalankhulapo pa nkhani imeneyo chifukwa apangano soti zakunkhoma madzulo uno panali issue so kumene kwati presiding officer paja amafuna kudzipha kuna Thenje nde kumene konso zotsatiraso zinachedwa kuti zikafike ku constituency tale center kubwaira nde mwina iwo angafotokoze bwinobwino koma kuti kunali some issues kumene zomwe zapangitsa kuti ma results kumene koko achedwe the same with Mangochi nakonso ati kunali so ma issues ena zomwe zapangitsa kuti ma results achedwe chifukwa zitakafika kwa returning officer ananena kuti zina zibwanji zionikiridwe kai nde kumene konso zinthu zinakhanga tisachedwerako koma atifotokozera MEC zifukwa zenizenizo ndizomwe tikumva nde ndimafotokoza kunena kuti kuno tsopano kwafika ma council districts amene okwana 34 ndipo tikuyembekeza awiri Mangochi ndi Lilongwe rulo chomwe tikuyembekezaso lero ndichonena kuti akamabwera wapampando wa bunge la MEC kuti apereka ndithu ma official results amaboma enawa dzulo apereka maboma 4 tikaunikira maboma 4 amene anapereka dzulo Kasungu municipality Likoma Mwanza ndi Luchenza tikaunikira maboma amene anaperekedwa kalewa ndiwoti anabwera limodzi ndi ngati Yankhatabe anabwera limodzi ndi I think ngati sindikulakwitsa anabwera limodzi ndi Aneno nde pali chiyembekezo ndithu kuti ngati zimenezi zinabwerera limodzi ndi maboma ena amenewo mwinaso by now athu akhati amaliza verification and ma official results ya maboma enawo alipo ndipo ndi chiyembekezo chama ndikukhulupirira kuti antali manja sangangofika utsogoloko basi kumwina uzangokamba za ma complaints ndi zina zotero osakambapo za ma official results amene ena akonza kufika this far then ndikukhulupirira changa ndithu taperekako ndithu ma official results kuchoka maboma so ena kuonjezera pa 4 athu ndi madandu ati amene mukuwadziwa osati mwina very specific koma I think MCP anali ndi mene kulankhula kwawo kumsonkhano umene anapanga ndi atolankhani amadali ndi madando amene akufuna kuti apereke ku bungwe la Malawi Electoral Commission UDF adapanga msonkhanonso ndi atolankhani kumasana kwamati nawonso afuna apereke madando ndi make chairperson anafotokoza ndondomeko yofuna kutsatira kwa ngati anthu afuna kupereka madando chifukwa amanena kuti olomutanena ma channels ena mwantundu wanji iwo azinenabe kuti sadalandire simungatumizire pa WhatsApp anapereka chisanzo chimene chochoka ndi ma VN ochani pamayenera kukhala kuzopereka VN uje madando anthu ena atu basi nasiza masiku ano kukunga ka VN osatupanga ule inu ndi madana iyi ni madana nazo kwambiri ukajambula nde akutumizira nde utakhala kuti ukulira sichida jambule ndiye kuti basi no zizotopesa so sungatumize zimene zozo afotokoza kuti ngati problem ili yokhuza kumene kumachitikira chisankho ndo tumayena kuti ukadandaule kumene koko kumene kumachitikira chisankho koko kena kaziyende zifike kunoko koma ngati ali madando amunomo ndiye kuti amapanga state anafotokoza ndithu ndondomeko zimene zikufunika kuti zitsatidwe kwa amene ali ndi maujeni madando koma mokumbusana ndimeti kunenera kuti akhala kubwera pano andi mukalata imene atulusa kunena kuti afuna apereke update kuti zotsatira zikuyenda bwanji komanso za madando zikuyenda bwanji ndiye ndimene zimakhalira chisankho chimapezeka kuti kuli ena madando kuli achani koma masiku akutani masiku akupita 4 days tikudyako kwasala 4 days ina izi za president izi malingana ndi malamulo then za aphungu a nyumba ya malamulo 14 days za makansala 21 days kuti zikhale kuti anthu akumva so anthu akumakhala ndi chidwi dzulo adachedwerapo anana kuti amba 10 kuloko tidaona kufika chama 11 panopa nthawi ikungoti yadusa pang'ono ili ma 3 minutes past 10 tikuyesa tikukhulupirira kuti mwina abwera chifamana kuti afuna isese kuti asunge nthawi chifana ngasi mmene kwachera ndiye kuti press briefing imene achitika dzulo chama 11 kuzafika pano almost 23 hours later so anthu nonse sadatuluke ali kumbindikiro kumene koko kumene athiki kuphikira 8 days iteka It has to be done, isn't it? Maingana ndi malamulo imayenera kuti itheke unless pakhale bwina zinthu zina komano lamulo lidapereka kuti masiku 8 mayenera kuti zotsatira za pa president zilengezedwe so ngati mwakhala mukuamva even a chair mayenera kuti ifeyo tikulemekeza zimene zozo so kwa munthu amene akulemekeza zimene zozo ndiye kuti akudziwa kuti last day ndiye kuti ndi pa 24 right because ngati lero lili day 4 plus 4 days ndiye kuti ndi pa 24 ndiye kuti
atakhala kuti zachedwesesa 24 unless patakhala kuti pali china chake mwina chosamwisa chimene akhoza kupita, because anthu ena amatha mwina kupita kupita mabwalo a milandu amatha kupereka guidance ina pakuti paja mabwalo a milandu ndi amene amatanthauzira malamulo, but kungotsatira lamulo momwe lilili ndikuti masiku 8 timayenera kuti at least tikhale kuti talengeza za upresident. Nena